Dados nggih titiang ngaturang pantun? Melali ka Pacitan. Meli buah semangka lan stroberi. Ngiring lestariang adat seni budaya Bali antuk masatua Bali. Om Swastiastu. Inggih semeton tiang sareng sami, né mangkin titiang jagi masatua sané mamuka Ni Timun Emas. Ada katuturan satua, ditu di sisin alasé, majujuk pondok réot abesi. Di pondokné ento, idup anak luh tua, tusing ngelah ndredeg. Kurenané suba mati, pianak tuan tua. Anak luh tua ento madan Mén Sari. Geginan Mén Sari sabilang wai, tuah luas ka tengah alasé duduk saang. Apang ada ajaka ka peken, biang mabaas, daarang nasi. Né jani, ri sedek dina anu, bayuné Mén Sari enduk, cara anak gelem. Né jani, baasné Mén Sari jani suba telah. Ditu lantas Mén Sari ngumutang luas ka tengah alas. Disubané di tengah alas, suba ia Mén Sari mapulang saang laut tua. Ri sedek nyuun saang, jeg maglejep bangkiang Mén Sariné. Kekeh jangkep. Aduh, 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 tulung, tulung. Ratu Betara, adi tusing atur anak tulungin. Yén pidan tiang ngelah pianak, pasti suba anak ajak magarapan. Ri sedek Mén Sari ngeling ka tulung. Saget teka angin gedé ngelinus, nguus, bum, bum. Suara napi nika semeton? Suara i raksasa teka matur Mén Sari. Eh, Nyai manusa, ngudiang Nyai teka mai tumawake? Mencén pianak Nyainé, lakar ka amawake. Ditu lantas I Mén Sari masaut. Ampura, tiang raksasa. Tiang tuah anak luh tua, tusing ngelah nyén-nyén. Né jani, amah-amah jani suba tiang. Idup tiang nenten aji. Uli masaut i raksasa. Ndén-ndén malu, yén waké ngamah Nyai, bisa telabungak gigin wakéné. Kulit Nyainé kakang, isin Nyainé katos, sing kéné sing kéto, yén Nyai dot ngelah pianak, né icang ka bakal maang batuan ketimun, né pula, ditu Nyai lakar ngelah pianak. Nanging ingetang, buin molas tiban, icang lakar teka mai, ngalih pianak totonan lakar amah icang. Kénkén Nyai, sanggup? Tusing mabinah malih I Mén Sari, nyanggupin munyin i raksasa. Ditu lantas i raksasa ngemang batuan ketimun ento laut. Mimih lega pesan kenehné I Mén Sari, kanti sakit bangkiangné ilang, basangné wareg tanpa nyedeng. Ditu lantas I Mén Sari majalan ka pondok. Lakar nanem batuan ketimun ento. Nah, semeton sareng sami, né jani batuan ketimun ento suba mentik, suba ia mabuah, saja cara munyin i raksasa. Ditu ada buah ketimun mas tur suba wangi. Né jani, I Mén Sari ngéncolang ka pondok, nyemak batang buah ketimun ento, abané ka pondok. Nedek di pondok, turah buah ketimun ento. Tus, piah, saget ada raris Semeton sareng sami, gelisang satua énggal niki. Né jani, I Timun Mas suba dadi anak gedé, suba dadi anak jegég, ayu, dueg, subakti tekén rerama. Sabilang wai, I Timun Mas ngupin méméné magarapan, sakancan nyampah, matetanduran, mabanten, ditu ia idup bagia bani-bani. Nah, kajani semeton. Yusan I Timun Mas suba ia molas tiban, makletek kenehné I Mén Sari, ngingetang janjiné tekén I Raksasa, lakar ngalih I Timun Mas, lakar amah. Ningeh satuan I Mén Sari, rasa jejeh I Timun Mas, jening-jening bulu talokné. Ditu lantas I Timun Mas masaut. Mémé, titiang jejeh, Mémé. Masaut ia I Mén Sari. Ditu lantas lekuk pianakné tekén I Mén Sari. Cening, cening pianak mémé. Dasar cening jejeh. Né jani galah suba peteng, lan jani raga sirep. Jani raga sirep, nanging ingetang pabesen mémé, ingetang subakti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa, apang iraga slamet, slamet rahayu né. Ditu makadados sirep. Di sirepé, I Mén Sari mangipi, I Timun Mas tundéna ka gunung ngrereh Ida Begawan Sakti. Ida Begawan Sakti prasida nulungin Timun Mas. Buin waniné semeton, I Mén Sari ngorta ipian di sanja tekén I Timun Mas. Ditu lantas majalan I Timun Mas ka gunung. Neked di gunung, I Timun Mas makunyit di alas. Wénten sané uning, napi ké nika makunyit di alas? Ketemu sareng Ida Begawan Sakti. Ida Begawan Sakti ngicénin Timun Mas papat bekel. Ento kaanggon rikala Timun Mas keni baya. Né jani semeton, I Timun Mas majalan, ia mulih ka pondokné. Neked di pondokné, méméné maratu, keneh pesan kenehné I Mén Sari, dapetang pianakné slamet rahayu. Nah, semeton sareng sami, buin maniné, I Mén Sari lakar luas ia ka peken, nanging satondén ia luas, mapesen ia tekén pianakné, kéné papesenné. Cening, cening pianak mémé, né jani mémé lakar luas jani ka peken né. Melah-melahang ngajeng jelanané, da ngawag kén masaut sing mémé ané ngawag. Ingetang kenehné. Masaut I Timun Mas. Nah, Mé. Ditu lantas, I Mén Sari majalan luas. Disubané Mén Sari luas ka peken, jeg teka I Raksasa ngaukin I Timun Mas. Timun Mas! Timun Mas! Abaang jelanané! Timun Mas! Makeneh I Timun Mas. Aduh, Déwa Ratu, segen ya ini. Asal cara I Raksasa sané teka. Ditu lantas, tusing ampakang celana tekén I Timun Mas. I Raksasa magedi, nanging ngintip, sapetekan I Mén Sari teka uli peken. Kacarita jani semeton, I Mén Sari jani teka ia uli peken, ditu ia gendang-gending. Putri jani ayu. Timun Mas, Timun Mas, ampakang mémé jelanan, Timun Mas. Tusing mapineh madidi Timun Mas ngampakang méméné jelanan. Kriak. Yé, Timun Mas, mai, mai, mai. Mémé liu sajan meli jaja Bali, ada jaja klepon, aduk, laklak. Né jalan aja Timun Mas, mai, mai, dini aja. Sambilang aja, I Timun Mas ngorta, indik ada anak teka, munyiné gedé, gagas, serem, nanging tusing ampakang jelanan. Kacarita jani semeton, i raksasa suba nawang kénkén carané ngaukin I Timun Mas apang nyak ampakan jelanan. Kaja ento jani, I Méng Sari buin ia luas ka peken. Disubané I Méng Sari luas ka peken, teka ia i raksasa ngaukin Timun Mas. Putri cening ayu, Timun Mas, Timun Mas, ampakang mémé jelanan. Ditu lantas masaut I Timun Mas. Mémé, adi kéto munyin méméné? Nénten sane uning kénkén pasautné i raksasa. Ah, mémé gelem né, pas liunan és di peken. Makeneh buin I Timun Mas, "Mimih Déwa Ratu, seken ya i mémé ané teka né. Masih kéné sing kéto lakar aba bekel ané nomor empat, bekel ané baang tekén Ida Begawan Sakti." Ditu lantas ampakanga jelanan tekén Timun Mas. Kriang, disubané ampakang jelanané, jeg sauban I Timun Mas tekén i raksasa, abané luas ka tengah alas. Kaja jani, I Méng Sari jani teka ia uli peken. Ditu ia malengah, bengong, nak petang umahné jani suba tuuh. I Timun Mas jani suba ilang. Di tengah alasé, I Timun Mas katulung-tulung, nanging sing ada anak nulung. Suba mlekuh, suba sangkol tekén i raksasa. Makeneh I Timun Mas lakar mukak bekel ané baang simalu, ané isina batun ketimun. Ditu lantas sriok batun ketimuné ento, jeg dadi awian timun ané mabuah anget semeton. Kalangor i raksasa nepukin buah ketimuné ento, ledanga I Timun Mas, maan ia ngelah. Ida i raksasa ngamah buah ketimuné ento kanti basangné ledek. Buah ketimun gelah, basang i raksasa bedek, buin inget ia tekén I Timun Mas, buin ubera I Timun Mas tekén i raksasa. Makeneh I Timun Mas lakar mukak bekel ané nomor dua, ané isina jaum. Ditu lantas sriok jaumé ento, jeg dadi awian biing tancep-tancep semeton. Ditu i raksasa masulub, makekeh, pesu uli awian biingné ento. Jeg ngidang i raksasa pesu. Buin ubera I Timun Mas tekén i raksasa. Buin, buin makeneh I Timun Mas lakar mukak bekel ané nomor telu, ané isina uyah. Ditu lantas sriok uyahné ento, jeg dadi pasih sané linggah semeton. I raksasa nglangi ia nguberin I Timun Mas. Makekeh-kekeh, aduh, tusing ngidang mapineh buin I Timun Mas lakar mukak bekel ané nomor empat, ané isina endut. Ditu lantas sriokané endut ento, jeg dadi tanah ané bisa nyedot semeton. Acepok i raksasa matindakan, maclempung ka tengahné endut ento. Tusing ngidang i raksasa menyentak makekeh. Ditu lantas i raksasa ngemasin mati. Timun Mas selamat. Disubané sané mangkin, I Timun Mas ngalih ia i méméné, I Méng Sari. Ditu ia tetemu sareng méméné, Ida Baradah. Inggih semeton sareng sami, asapunika prasida titiang ngantuayang satua sané mamurda Timun Emas. Dumugi wénten pikenohnyané. Pituturnyane, iraga dados manusa nénten dados lali subakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda ngamolihang karahayuan di jagat. Inggih semeton sami, yéning wénten kirang langkung tunah titiang ampura, puputang titiang antuk parama santi. Om.